Biz bu tepkiyle meslektaşlarımızın içinde çok karşılaştık. Temel düzeyde acil yardıma muhtaç olan hayvanların bir sağlık kuruluşuna ya da veteriner hekime ulaştırılana kadar hayvanseverlerin neler yapacağı konusunda bir bilinç oluşturmayı amaçlayan kısa bir eğitim olacak. Kursumuzda şu anda 87 kursiyer eğitim almakta. Eğitimleri tamamladıktan sonra kursiyerlerimiz kimliklendirilecek ve saha çalışmalarında gerek Ankara Büyükşehir Belediye'miz ile gerekse de diğer kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde çalışmaya gayret gösterecekler. En azından hayvanlar konusunda ne takım önlemler alabileceğimizi ve nelerle karşılaşacağımız, ne yapabileceğimizi yol gösteriyor.